Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam ngu ai laika buk hta na, laika masat 70 kawn, 73 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Kalang lang rai jang mung, Hkristan tara shadik ai hta, katu ai myit hta grau nna, uhpung nkau mi a shinggan hku mu mada lu ai hkam sha lam hpe shaleng dan ai ni hte, htunghking ni, shing n rai, dinghkrai hpe shingran jaw shadan dan ai hpe she ning shawng jaw chye ma ai. Jet ai mingdan hkrung ai tara shadik ai hte, kaja wa a matu n re ai sha, marai hkum hte seng ai, makam de shanang ai hte, myit hta hkam sha ai hpe madung dat ai makam ni hpe kayau gumhpawn tawn ai Hkristan makam masham sak hkrung lam mung she nga nga ai. Masha nkau mi, dai shaleng dan ai lam ni hpe masha uhpung uhpawng rawt jat lam hte kachyi mi mung n seng, hpung masha ni a wenyi lam gaw gap ai hpe mung akyu n jaw ai sha, sharawt ai lam hpe galaw ma ai. Amu masa lam langai ngai hta gaw, ja gumhpraw lu na matu, shing n rai, kaga masha ni a ntsa arawng aya lu na matu rai ma ai. Anhte n mai yu shalai kau ai lam langai mi gaw, lai wa sai shaning ladaw nkau grup ni a laman, Katolik hpung masha ni tinang a makam masham hkringhtawng hpe htawn shalai ai lam hta hkrat sum ya mat wa sai lam re. Masha law law wa, myit htum myit daw mat mat nna, Katolik htunglai masa ni hpe n hkan sharau mat masai hpe n dang kau n lu nga ai. Tinang a kasha ni hpe kashing kamun hkam ya na matu, nawku jawng de n woi sa ai. Kanu kawa ni law htam wa sai. Shanhte hpe gara hku akyu hpyi na hpe mung n sharin ya mat masai. Kaga makam masham uhpung uhpawng ni de htaw pru mat wa ai mung law sai. Ndai zawn, daw hka mat wa ai ni a npawt nhpang ni hta, kun dinghku ni hta shada ga shaga hkat ai, galaw na ahkaw ahkang ni n lu ma ai. Prat dep matut mahkai, jak rai ni e, kup kau hkrum ai, tinang myit ra ai hku hkan nna, shadawn sharam n nga ai sha, jai lang ai gaw, gatlawk hpe pawt ya nna, matsan ai ni a lapran sasana galaw ai lam n nga ai. Anhte a uhpung ni hta alum ala hku hkau ai lam n nga ai. Wuhpung amyu law law shanu nga ai dinghta ga hta makam masham mungsung hta manoi nga ai lam hpe bai hkye lu na matu, anhte hta yak ai lam ni gaw nga ai. Mare kaba htunglai ni kaw na dak hkat ningdat ai lam ni, laika masat 71. Chyoi pra ai mare, Yerusalem nnan gaw shinggyim masha yawng hkawm sa wa ai bandung re, myit lawm hpa rai nga ai. Karai Kasang shadan dan ai lam tsun ai gaw, shinggyim masha hte labau yan a hkrum tsup ai gaw, dai mare hta dik wa na re, ngu ai rai nga ai. Anhte a mare muklung ni hpe sumru yu let, azi yu ra ga ai. Shanhte a nta ni hta, lamaw lam ni hte shawa hpawng ginra ni hta Karai Kasang shanu nga ai ngu ai makam masham mujut hte yu ra ga ai. Masha dinghkrai, uhpung uhpawng ni a dingman ai hte shakut shaja ai hta Karai Kasang a presence hkan nang ra nna, n-gun atsam hte masha a prat lachyum hpe mu tam chye shangun ai. Shanhte a lapran e shi shanu nga nna, shada myit hkrum myit ra, hpunau tsawra myit mai kaja ai, tengman ai hte tara rap ra ai hpe ra sharawng ai hpe bau ya ai. Sumnung ai salum hte tam ai ni lama wa chyam yu ai, n dan ai hte ang sha-a rai galaw ai rai timung, shanhte kaw nna Karai Kasang n makoi ai. Laika masat 72, makam masham lam hta galu kaba wa ai prat hpe kahtawng ningchyawng ni hte shai nna, buga ginra masha ni a manawt dingsawt hkan n bung ai sak hkrung ladat ni hte madun dan ma ai. Shanhte a shani shagu na sak hkrung lam hta masha ni gaw asak hkrung na matu malan dating ra ma ai. Dai dating ai hta asak a lachyum hpe grai sung ai hku, kalang lang sung ai makam masham maga hku chye madat ai lam lawm nga ai. Madu Yesu, Samari numsha hpe hka htung e hkrum shaga nna, shi a hpang gara ai hpe shaprai ya na lam tam ai zawn, anhte mung grau ni htep ai hku jep sagawn yu ra ga ai. Laika masat 73, lachyum hpe byan ya, shapraw ya ai gaw Hkristan ni n rai mat sai. Ndai lam dam lada ai New Expresses hta htunghking nnan ni gaw man man prat wa nga ma ai. Hkristan ni mahtang nhtang hku she ndai htunghking nnan ni kaw na ya sha sha Yesu a kabu gara shiga hte nhtan shai ai ladat ni de woi sa ai ga si ga ngau ni, kumla ni, shiga hte masa gala ai lam ni hpe hta la ma ai. Mare muklung ni hta sep kawp shai mat sai htunghking nnan pru wa nna matut chyam bra wa nga ai. Sara daw kaba ni a hpawng kaw nna mu mada ai gaw, dai dam lada ai shara ni hta shara la nga sai, lai shai mat wa ai hte shanhte shalat dat ai htunghking nnan ni gaw, sasana majan je ai nnan a ahkyak daju rai nga ai. Ndai lam gaw, mare kaba hkan nga ai masha ni a matu grau lachyum pru myit shang sha shangun ai shading sharai lam ni hte akyu hpyi let rau hpawng kanawn nga ai lam ni hpe myit sumru yu na matu, anhte hpe takan nga ai. Kahtawng ningchyawng hkan na masha ni mung kup ai hku nna, shanhte sha ngu ai maren sha re ai htunghking ni e ahtu hkra machyi hkrum nga ma ai.